En México, uno de los problemas que aquejan a la población es la falta de recursos. Recursos como lo son la energía eléctrica, el agua potable, internet, entre otros. La energía eléctrica es uno de los recursos que más nos facilitan la vida al asistirnos alimentando aparatos electrodomésticos. Después de investigar e informarnos de un proyecto que contribuyera con las necesidades de una parte de la sociedad que no cuenta con los servicios básicos, decidimos enfocarnos en el servicio de la energía eléctrica, ya que debido a que no toda la ciudad cuenta con esta, se pensó en la implementación de un prototipo de una lavadora autosustentable que funcione con el movimiento mecánico impulsado por una bicicleta. Mostrar que es un producto que puede agradar y ser utilizado por todo tipo de personas. Lo que ofrecemos es práctico, útil, durable, resistente, económico, ecológico, capaz de cubrir las expectativas del individuo al momento de ver resultados, es decir, ropa limpia y olorosa. El proyecto actual está dirigido a las áreas urbano-marginales de nuestra ciudad o comunidades rurales del país, donde la tecnología y los servicios básicos no llegan o simplemente el costo es muy alto para adquirirlos. La bicilavadora mejoraría las zonas marginadas solo por el hecho de no necesitar electricidad y ser de un costo no elevado, a comparación de una lavadora normal que gastan alrededor de 255 kilowatts por hora. El prototipo mostrado no gasta absolutamente nada de electricidad, lo que la convierte en una ayuda para mejorar las zonas marginadas. Al lavar con la bicilavadora no solo se está lavando ropa, sino que también se está haciendo ejercicio, ya que se tiene que pedalear al lavar. Lavando con la bicilavadora es como hacer un recorrido de 1 hora en el parque, solo que con esta se está lavando ropa al mismo tiempo que se hace ejercicio. Como equipo se ha concluido que es una ayuda para la sociedad, y no solo para la sociedad, sino que también para el medio ambiente, ya que el agua utilizada sin jabón puede ser reutilizada para el riego de plantas. Con la bicilavadora es más fácil decidir hacia dónde dirigir el agua, a diferencia de la lavadora convencional, que tiene que estar dirigido al desagüe, al drenaje. La bicilavadora es un apoyo que creemos todos deberían tener una en su casa, esto para ahorrar en gastos, ya que no se utiliza la misma cantidad de agua ni de jabón que una lavadora convencional, al igual que se ahorra en electricidad.